Я сейчас на горячих источниках. Правда, мелковато, но все равно. Смотрите, тут вот такая вот дырочка. Hindi, paano po yung nagrarabo yung salita nung bihon tsaka nung ipuka? Oo, pero matuturuan sila. Magsalita. Ay, ano nga yung nasabi ko sa anak ko siya? Pag mo pinagpasan ka pupunta sa ano pa, anong salita? Nagpupunta. Вот такой маленький пароходик. Nakapupunta. Tapos na daan lumayang. Daan lumayang. И вот мы внутри. Hindi kayong mangan. Вот здесь. Oh my God! Umiinit na. Правда, тут Kasi yung overflow doon. очень жарко. Но сидеть все-таки можно. А вот местные. Let's go. Go for photo. Фото. Давай. Смотрите, вот тут местные пацанчики. Тут купаются, развлекаются.